Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó onará beggún? Alhamdulillah, añíyo bála así. Ar onará beggúno bála asó buli acá gorír. Aijja kemerar sámne aiccí de onará beggúnoré cúkuriya zanaibálla buli. Ehón añárar cenelot 10,000 plas sabskraibar ói giyé goi. Kiyólla buli hoilé onará añáre saport gorí aiccó de hétolla óiye de. Hétolla buli óre onará beggúnoré añár dilottú cúkuriya zanair. Cenelor mazé aññí ziín kawali ókkol tulí, hér de asé boóut kawali ókkol miuzik diya táke. Híanor harone onará añáre búl mone goilleyó gorít faron. Kintu aññí añárar Rohingya komiunitir zennán platform asé, ennánore aññí hosra goittó nosai. Ar onaráttu zudi lage, endilla añárar Rohingya komiunitir uldha zarfán lagilé, añáre onará komen boksor mazé zanai diyaiyó, aññí hasé ennán nogorit farifán. Ar yá zeén aññí añárar Rohingya komiunitir bonnam óde hénnan nosai, ar sámne zaiyóre aññí héndilla bonnam óde héndilla ham nogoríyum. Zeén niki añárar Rohingya komiunitir yutubaror zoriya añárar Rohingyar ekkán bonnam façi aiyé de hénnan aññí ki nogoijjúm, nosaiyúm. Ar onará añár cenelor mazé hondilla vidiyo saitó soón, onará añáre komen boksor mazé zanaiyóre diyaiyó. Aññí hían motafek vidiyo tulí farifán. Toi onará yá ki saport gorór, sámne zaiyóre yó añáre endilla kontiniyusli saport gorí aibá buli óre acá gorír aññí. Ar onará vidiyo uwá cúruttu lóti las foijjonto saiyón de hénnanolla onará beggúnoré cúkuriya zana zar. Aró arekbar cúkuriya zana zar, kiyólla buli hoilé onará añáre boóut din dóri saport gorí aiyón de híanolla. Ar sámnettúno endilla kontiniyusli añáre saport gorí aibá buli yó mui dilor mazé acá goróm. Añár hotár mazé zudi honókkan búl faiyé de óito gilé onará beggúne añáre maf gorí diba gura bái hísabe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.